Dage sebenai i bas ngapul-ngapul bas berngi si sendah. Em kari lit dua si mana pulenta i bas berngi enda. Em kapken keluarga pertuanta Bapa Anastasia Tarigan ras kekelengenta keluarga Bapa Kembar Sitepu. Sikataken bujur man Tuhan, i ja enggo ka kita banci pulung bas ingan enda, ibahan ngapuli runggun secara tatap muka bage pe live streaming. Jadi, mari dage sibenaken bas ngapul-ngapuli enda, mari sipuji Tuhan lebe, arah Kitab Ende-endenta nomor 280, siendeken kari ayat pertama saja. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami man baNdu Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu si enggo ngarak-ngarak, si enggo nemani kami bas kegeluhen kami bas wari si sendah enda. Sepe Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, sebab enggo ka kami taruhkenNdu i bas gereja kami enda, lit i bas mejuah-juah. I ja Tuhan, ate kami sitik nari erban kata pergegeh man keluarga pertua Bapa Anastasia Tarigan ras keluarga Bapa Kembar Sitepu. Jenda pe Tuhan, Kam jadi sukut i bas perpulungen kami enda, Kam si masu-masu i bas awalna nari seh pe kari kependungina Tuhan. Pasu-pasuNdu pe kemahenNdu si nehken kataNdu, renungen bas berngi enda, em kap pendeta kami, Krismori Beru Ginting Tuhan, Kam si masu-masu persikapenna, gelah alu bage banci pe kataNdu banci pesehna man kami kerina, terlebih man keluarga enda. Pasu-pasuNdu pe kami si nehken kata pergegeh pe ka Tuhan, gelah arah e pe banci nambahi keriahen man turang senina kami enda. Iendesken kami pe lingkungen kami, Kam si masu-masu, gelah arah enda pe Tuhan, la ia terganggu, tapi ndatken damai sejahtera si rehna i bas Kam nari. Enda me pertoton sembah kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Seh kita keluarga nehken nuriken riwayat singkat i bas kegeluhen almarhum seh idilo Dibata man keluarga pertua Bapa Anastasia ras keluarga Bapa Kembar, ipersilahken kami. Bas wari enda, gun gereja si ngelakoken acara enda, tek kita pangendes tetap man Tuhan, arah acara si lakoken enda pe tentu lit gunana man kami dua keluarga si paksa niapuli pas paksa enda. Jadi, turiken kami sitik kerna kronologis. Anda. Jadi umurna, usur si ulang tahun kami harusna enggo 98 tahun. Tapi waktu kelawasenna jendai, kalimbubu i kuta Sitepu mergana, umur bibi enda 100 tahun nina. Enda alasenna inen karah umur mama tua. Mama tua mberenda kepala penerangan Kabanjahe, janah umurna iakap si solid. Jadi bas makamna pe ban kira-kira enggo umur 100 tahun bage lah kira-kira. Jadi bapa enggo leben lawes nadingken nande enda. Nande enda selama enda tading i rumah turangta i Jalan Hoetser. Lang rumahna i Kabanjahe Simpang Enam, lebe-lebe gereja Simpang Enam ah. Nande enda kami pusna 11 kalak, telu kalak enggo leben ngadap man Tuhan. Jadi kempuna lit 39 kalak, entena 29 kalak. Jadi nande enda sangat disiplin bas kesehatan. Mungkin jadi teladan kami man kami uga ia merawat dirina maka seh umurna meganjang. Jadi nande enda pe bas masa-masa tuana jarang kal sakit. Selama enda pe labo ia sakit situhuna, sehat denga, la pikun. Ertoto pe ndekah denga bage. Cuma nande enda sangat ngindungi bage gua kin ya, menganak bage. Jadi darat sebabahan nari usur, Tuhan memberkati, bage-bage mbusur profil nande enda. Jadi saat-saat terakhir nande enda, waktu hari Jumat tanggal 2 Juli, hari Kamis, ertelpon turang kami, Jalan Hoetser, sabap terakhir enda, 2 tahun terakhir enda, nande enda tading i Jalan Hoetser, rumah turangta i Sumur Batu. Engkana, mari ku jenda nande la nggit man nina. Karena kebetulan kami jadi kantor klasis membuat buku katekisasi, ya pintar kami ku ja. Tapi kami pedalanan kami ke rumah sakit Omni nina. La nggit man nande enda, bawa saja ke rumah sakit Omni, gelah infus, gelah lit tenagana, ya, bage. Nina turangta, kebetulan turangta dua jenda, turangta si Hoetser nande Lora, kebetulan ka ku Garut, bage. Karena terus kami ke rumah sakit Omni sekitar jam 1-an lah, jam 1 siang. Jam 1 siang, pagi-pagi nari yang la nggit man. Jumpa je, enggo agak lemas saja memang, senyum-senyum denga. Senyum-senyum, ya. Jadi nande memang bage senyum dia, la mbiar ia teh anakna ia sakit bage, ya. Jadi ia memang tegar-tegar kena bage. Kada, jam 1 seh nge jam 9.40. Jam 9.40 nande enda lawes berngi. Cuma bas perlawasen pe kami sangat, adi aku secara pribadi pe sangat-sangat, apalah, sangat terhibur situhuna, erkiteken saat-saat terakhirna, nande enda ibawa turangta rende. Ia nande ras kita rende. Tegu aku, bage laguna. Dung ia rende, mis aku Bapa Toto. Ertoto aku ja, bla, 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 bla. Terakhirna, kuendesken nande kekelengen kami enda man bandu Tuhan, ningku. Amin, ningku bikin. Mis je tutup matana, tutup matana, kunun ku monitor, enggo rata. Enggo ras Tuhan, ras Tuhan Jesus enggo nande enda uga bersyukurku. Karena je sada apa kangku agak terhibur kono bangku. Dung bage, perban rumah sakit Omni la banci formalin, baba kami ku rumah sakit Cikini. Rumah sakit Cikini sampai jam 3 subuh. Jam 3 subuh berangkat ku Hoitzer. Hoitzer pe enggo nterem je perpulungen Sumur Batu. Janah Pendeta Jenieva ras Pendeta Sumur Batu pe enggo erban pertoton je kerina. Jam 10 berkat ku Soekarno Hatta, jam 11 pagi-pagi hari Mingguna, je me ai baba ku Medan, seh Kabanjahe, rumah nande Simpang Enem, sekitar jam 5 sore, je pe enggo perpulungen Simpang Enem, enggo nterem, janah je ka pe iban acara-acara berngi, janah pepagina sekitar jam 11, ibaba Ibu Niken ku kuta Simpang Sukajulu, je enggo kuburen bapa, kuburen keluarga, je me nande enda Ibu Niken, janah ibabai Pendeta Lisa alu liturgi GBKP. Bage me jenda kronologis kelawesen nande. Kami pe jenda la ikut berkat ku ja, erkiteken kurang sehatna jenda, janah isaranken jadi swab, janah swab jadi negatif nge. Negatif, terus, ya, enggo me. Lanai padah berkat ku ja, jam-jam bulan 12 saja cukup ban acara nina abangta si jahe. Je enggo siban acara adatna. Jadi acara adat jenda lenga iban, walaupun jenda ibanci situhuna. Cuma perban kami dua jenda anak dilaki, la jenda berkat perban abang ka pe sakit kada kakak i rumah sakit Siloam jenda. Ia pe la berkat, iundur saja kari siban bulan 12. Bage me kira-kira kronologis kelawesen nande. Nande enda memang sangat, apa ya, patut kang iteladani bage ningku. Adi man aku pribadi, asa gundari kuinget, waktu erdahin denga pe mbarenda, engko muat medem e, baca sada ayat Alkitab ah, nina. Gelah ukurmu e ula kuja-kuja pe, nina. Nah, jadi, e kam kok sada kukur-ukuri setelah lawes nande, ntah perlu ka nge ayat Alkitab e baca nandangi tunduh e gelah pikirenta la mengawang-awang kuja bage maksud, bage kuakap maksud nande bage ya. Kuinget denga memang asa gundari. Lenga terlakoken aku bage kin. Lenga terlakoken kai pedahna, tapi bantuan pendeta arah usur ayat-ayat si berikenna wari pagi-pagi, nande Ana begiken renungen, usur renungen pagi pe kubegi-begiken, memang tuhu e pe sada-sada penghiburan si mbages kal kami. Jadi enda me sitik kena kronologis kelawesen nande, mbera-mbera sehat-sehat kita kerina, enda me sitik bas kami nari, tadi denga lit penungkunen si deban si kurangna. Ya, pertama-tama bujur sikataken man Tuhan Dibata, enggo ka kita banci pulung bas wari sendah enda. Ikataken kami ka bujur man kita kerina, man kam kerina ngawan ni perpulungen GBKP si Telu Sada, man pendeta, pertua, ras ngawan ni perpulungen, i ja i bas totondu, kerna perberkat kami, bage pe perdalan kami, bage pe kerna acara kerina i jah, bage pe seh ka kami jenda, lit kerina i bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah, bujur sekali nari kataken kami bandu. I jenda kuturiken sitik kerna kronologi perlawesen orang tua kekelengen kami. Bapa enggo mendekah sakit, enggo lit 2 tahun. Mulih-ulih nge bapa irawat usur ku rumah sakit Eparina Kabanjahe. Terakhir irawat bapa bulan 5 ndai. Bulan 5 irawat ia lit 11 wari i rumah sakit. Dung e, sakit bapa sesak. enggo bage si komplikasi nina dokter bage dah. Sehat bapa enda ndai, dung rawat ndai mulih ku kuta, mulih ku kuta. Enggom ku kede, enggo ka laus ridi ku Tapin nina jah bagela. Enggo sehat, enggo ngerana pe kami enggo normal bagela. I bas tanggal 14 bulan 7 enda ndai, bapa lit kabarna, ngerana kami, katakenna, "Aku kurang sehat nena, gawah kuidah aku sura, enggo lit aku telu kali ku kamar mandi," nina. Ngerana-ngerana kami, cek kataken, "Ya, masuk angin kuakap e pa," ningku. "Mudah-mudahan bagela eng kuakap e," nina, "aku pe gembung kuakap beltekku," nina. Wai pance pagi-pagi, pepagi e, la ia nelepon, si jam 11 nelepon si ninaku bas Siantar. "Ih, gawah denga kap bapa ndai," nina, "Bang." Ence gua me si bane ngerana-ngerana ke panjang lebar. Ya, sehlah kami jam 2 lewat 10 ngerana-ngeranai. Ence enggo dung kami ngeranai ndai, erban solusina gua kin bapa enda adi umpamana turang kami si njagesa kuta, paksana juma. Ntah ise gia suruh si njagesa, ntah perawat, ntah e, maksud kami, rencana kami. Kepeken enggo reh telepon jam 2.20 suari, "Bapa lanai lit," nina. Ih, denga kal kami ngerana, sengget kal kami kerina bagela. Bapa jam 12 siang man denga. Ence dung man kundul bas kursi, kundul bas kursi, ngisah kuakap e nina man bebere kami lit kenca. Ridi, ya, bas ridi ndai bapa sesak, kambuh sesakna bagela. Sesak ia nina, sesak ce, lebohna kal akah sesak lanai tertolong. Jadi bas kamar mandi dung ridiah ndai ya bapa lanai litna bagela, bage nina empo si je kerina. Ence leboh dokter, leboh dokter memang lanai lit. Ence reh turang kami enggo juma nari. Nina bapa enda, "Segar denga, lenga perasaan mate," bagela. Sebab ayona pe segar denga bagela. Leboh ka sekali nari dokter. Iya, la kutek rin dokter lit bidan kin e usur si ngerawat bapa sedekah enda bas kuta. Leboh ka bidan enda ndai bage ninka memang enggo teleponina kami lanai lit bapa mama enda ndai, Bang, nina. Ikhlaskenlah enggo lanai lit kesahna adi enggo bage, ya, formalin saja ning kami. Pagi kami ngolih ning kami bagela. Bapa idialo Dibata tanggal 15. Ikuburken tanggal 16. Ikuburken liturgi secara GBKP. Bapa sedekah enda bas GBKP. Sebab nande pe sempat kang sideng jadi diaken bas GBKP bagela. Umur bapa 84 tahun. Anakna waluh, kami tading pitu, pitu nari. Empat dilaki, empat diberu, si dilaki tading telu. Kempuna lit 21. Cicitna lit telu. Bapa ibuniken i Lobalang. Kami tading jenda lit dua, si debanna i kuta. Endam kira-kira kronologi riwayat bapa, kai denga kira si kurang, banci ka tambahi kami. Bujur. Ya, adi enggo bage banci kam kundul. Ope lenga kari renungen ibabai pendetata, mari sipuji Tuhan lebe arah kitab ende-endenta nomor 320, siendeken kari ayat si pertama. Susah ntah senang gia i bas geluh enda, amin kita bas perbeben ernalami. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Enggo iapulina kami i bas kerina kiniseran kami, gelah ngasup kami ngapuli kalak si lit i bas erbage-bage kiniseran. Si enda banci ilakoken kami erpalasken pengapul si ialoken kami i bas Dibata nari. 2 Korinti 1 ayat 4. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 406, bagin si pemena seh peduaken. Perpulungen kundul kam kerina. Ope sidengkehken Kata Dibata si jadi renungen i bas kebaktin ngapuli enda, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan, si mada kegeluhen kami. Tubuh kami ku doni enda bekas pasu-pasu Tuhan, selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan. Dikune pe kami idilo Tuhan, kami mulih ku Tuhan. Erkiteken si e Tuhan, i bas berngi si sendah, kami pulung lako erbahan kebaktin ngapuli, nandangi keluarga serayan Tuhan, keluarga pertua Bapa Anastasia Tarigan, bage pe keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Kembar Sitepu. Tek kami maka Kata Dibata si sehken mpegegehi keluarga, bage pe kami kerina, segelah tupung paksa pe kami nggeluh denga i doni enda, ibereken Tuhan kami kesempaten lako ndalani kegeluhen kami alu mehuli. Bujur Tuhan, ibenaken kami me, i bas kami ndengkehken KataNdu, tek kami Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salam mejuah-juah, selamat berngi si mehuli man banta kerina. Puji Tuhan, i bas berngi si sendah banci kita pulung piga-piga i bas gereja enda, bage pe ngawan ni perpulungenta pe banci ka ngikutisa i bas rumah nari, erkiteken memang terbatas kita banci ngikutisa i bas gereja enda. Mari sibuka Pustaka Si Badia, nats renungen i bas kita erbahan kebaktin ngapuli enda, i bas Masmur 90, ayatna ayat si pemena seh ayat pe-10-ken. Masmur 90, ayat pemena seh ayat 10, iogeken kami man banta kerina. Masmur 90 ayat pemena seh 10. Pertoton Musa, suruh-suruhen Dibata. O Tuhan, Kam kap ingan kami cicio, nai-nai nari ersundut-sundut. Ope denga ijadikenndu deleng-deleng, ope denga ijadikenndu doni enda, Kam kap Dibata si rasa lalap. Kam si nuruhsa manusia mulih ku asalna. Isalihkenndu jadi abu taneh asalna ndube. 1000 tahun seri nge iakapndu ras sada wari. Desken wari si nderbih si enggo lepas, tah pe bagi pertukaren jaga malam saja. Iombakkenndu kami, kami desken nipi, desken dukut si ertunas. Erpagi-pagi turah dingen terlak me ia, tapi kenca ben wari melus me. Sengget kami erkiteken rawandu, meripuk getem ibahan gara atendu. Dosa-dosa kami itamakenndu i adep-adepenndu. Dosa-dosa kami terbuni pe tangkas man bandu. Gendek umur kami erkiteken rawandu, desken sekali erkumesah saja ngenca. Dekahna kami nggeluh lit 70 tahun. Adi kami megegeh banci jadi seh 80 tahun. Tapi kesusahen e me ayam-ayam geluh kami. Pedas-pedas keri umur si gendek e, jenari lesap me kami. Terjeng jenda ogenta Masmur 90, ayatna ayat pemena seh ayatna pe-10-ken. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, kita selaku manusia si enggo itepa Dibata, ya, kita ini adalah makhluk yang serba terbatas. Mulai kin i bas umurta nari pe enggo terbatas. Adi Masmur enda ndai katakenna 70 seh 80 adi kita megegeh. Terbatas me bage. Kekuatan kita juga terbatas. Adi siperdiateken gegehta nai, kita orang tua, nguda denga, ras enggo orang tua, enggo tambah ka usia, enggo ka lansia, gegeh e pe erkurang, nar urakna bagelah kira-kira. Seh kedungenna man tegu-tegun ndai bah. Jadi memang terbatas ya kegeluhenta. Kesehatan pe bage kang. Terbatas. Erurakna kang kesehatenta. Bage kuidah nina Saitun, adi kami PA Saitun, totoken ya pendeta, kesehatan, gegeh pe enggo erurakna, enggo ka man tegu-tegun, nina bage kira-kira. Jadi memang terbatas sekali memang hidup kita ini. Ya, dan keuangan kita pe lit kang batasenna. Kuakap labo lit kita si tak terhingga je. Secara keuangan, enggo luar biasa di tak terhingga ningen e. Jadi, ada keterbatasan semuanya dalam hidup kita. Amin bage gia, keterbatasan-keterbatasan si lit i bas kita e perlu disikapi. Bagaimana menjalaninya? Bagaimana menjadi pribadi yang bisa menggunakan keterbatasan itu dengan baik selama kita menjalani kehidupan? Maka ndai begiken kami kal tuhu-tuhu sharing, penuriken serayan Tuhan bengkila kami pertua, bage pe ras keluarga bang kami bapa kembar. Kuga orang tuanta, Karo Anastasia, makeken kegeluhenna si terbatas ndai, terbukti kal kai si ikataken Masmur enda. I bas kegeluhen si terbatas ndai, ipakeken alu mehuli. Dipergunakan dengan baik. Kai si banci ilakoken, ilakoken alu mehuli. Bagem carana i bas mengisi kegeluhen si terbatas enda bagi kai si ituriken Musa i jenda ya. Enda memang pertoton si isehken Musa. Mazmur ini diangkatkan kembali untuk mengenang bagaimana kehidupan Musa yang memang dalam hidupnya kita bisa melihat di tengah-tengah keterbatasannya, dia lalui semua dengan baik. Adi siperdiateken kegeluhen Musa situhuna, ada tiga bagian masa kehidupannya. 40 tahun pertama dia hidup di istana sebagai pangeran, karena putri raja yang mendapatkan dia. Banci bayangkenndu adi tading bas istana me bage. Bagaimana dia bisa banyak belajar, bagaimana dia bisa menjadi seorang yang dihormati. Tapi kenca si 40 tahun ndai, 40 tahun nari ka, jadi kai ia? Jadi seorang penggembala. yang tinggal di padang belantara. Karena apa? Dia melarikan diri. Kiam ia Mesir nari erkiteken perbahanenna me bage. Jadi kita bisa melihat bagaimana realitas kehidupan yang memang dalam situasi keadaan masing-masing yang berbeda-beda. Lit keriahen ukur, meriah ukur, malem ate, tapi lit kang paksa kesusahen. 40 tahun dia berada di padang belantara sebagai pelarian dan penggembala yang hidup dalam persembunyian karena dia takut. Selanjutnya, 40 tahun lagi dia menjadi sebagai nabi, pelayan Tuhan yang memimpin bangsa Israel keluar dari Mesir dan membawa mereka melewati padang gurun, tetapi dia tidak sampai ke Kanaan. Bagem ayam-ayam kegeluhen. Ya, kesusahan menjadi ayam-ayam geluhndu nina ndai bas Mazmur enda. Jadi bagem kepeken perdalanan kegeluhen pemazmur i jenda si ikataken Musa. Kuga ia ndalani kegeluhenna? Hanya saja si utama kal ikataken Musa i jenda, pertoton Musa suruh-suruhen Dibata, "O Tuhan, Kam kap ingan kami cicio." Ternyata dalam sepanjang perjalanan kehidupannya, dia merasakan bahwa Dibata me inganna cicio, Allah menjadi pelindungnya, penuntunnya, yang menyertai dia dalam semua perjalanan kehidupannya, sehingga dia bisa menjalani kehidupannya semuanya dengan baik. Ya, i bas istana, bage pe i bas padang belantara, demikian juga ketika dia menjadi seorang nabi, memimpin bangsa Israel si mejungut-jungut lalap. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, janah i bas Mazmur enda pe banci sidah maka kuga kerna kegeluhenta, maka pemena Dibata enggo netapken kegeluhenta enda lit batasenna. Ada batasan-batasan yang disampaikan. Adi pemazmur ndai 70 seh 80, mari kentisik sinen i bas Kejadin 6 ayat 3, berapa sih kalau menurut Kejadian 6 ayat 3 ya? Setelah manusia berdosa ya. Kalau kita membaca dalam Kejadian 6 ayat 3, nina i jenda, Kejadin 6 ayat 3, nina Tuhan, "La Kupelepas manusia nggeluh rasa lalap, sabap ia biak si ermasap-masap." E maka mulai genduari nari ia nggeluh la lebih 120 tahun. Ya, la lebih 120 tahun. Ndai, Karo ndai, menurut penuriken bengkila ndai pertua, adi menurut keluarga seh 100 tahun. Enggo kan lebih asangken kai si kataken Mazmur e me bage. Kalau pemazmur kataken tadi, 70 sampai 80, bage pe bulang, bulang Peri. 84 tahun, luar biasa. Ya, jadi memang ini menyatakan bahwa memang realitas kehidupan kita itu secara umur, usia kita terbatas. Bahanlah 100 tahun bagi kai si kataken pertua ndai. Lit batasna, selama 100 tahun ini, apa yang akan kita lakukan? Kita si jenda me merincuh kita seh 100 tahun. Merincuh ari, sijaga ka kesehatan bagi nina bengkila ndai, jaga kesehatan. Aku menarik ndai kuakap nina, senyum ia rusur, ih, enda hebat, adi banci ia senyum. Bagi kakin, ya, orang terlama hidup di dunia dari Jepang itu sampai 128 tahun, salah satunya memang itu, senyum nina. Terbukti, enda pe bage ka. Berarti dia bisa merasakan sukacita amin pe gia lit kiniseran. Kesusahan jadi ayam-ayam kegeluhen amin pe lit, tapi tetap sanggup menghadapinya, berserah kepada Tuhan, ertoto, gedang ia ertoto, berdoa. Ya, toto kena gedang, baca firman, jadi kuat memang. Jadi bage i bas mengisi kegeluhen si terbatas ndai. Dan dengan kehidupan kita yang terus bertambah, usia kita terus bertambah, setiap hari usia kita bertambah, satu hari, satu hari, satu hari. Sebenarnya itu mau menceritakan kemunduran hidup kita, me bage. Kemunduran hidup kita, kemunduran panjangnya hidup kita di dunia ini, bage kira-kira. Ya, berkurangnya masa kita tinggal di dunia ini. Ya, sebab bagi baterai wireless e pe terbatas nge. Adi nggeluh kari ia lalap seh kang masana keri baterena bage ia. Bage ka pe kegeluhenta ertambah-tambahna usianta, kehidupan kita yang terbatas ini mengalami kemerosotan. Ya, mengalami kekurangan. Artinya kekurangan maksud kami, waktu hidup kita di dunia ini semakin berkurang. Bage pe, dikune nguda denga, megegeh denga, energik me bage. Ngasup ku jah ku je kiam pe megegeh denga kal bage. Pertua je, bapak kami. Adi bandingken kam nai 30 tahun, apai kam gegehen, Pak? Bas kiam. Gegehen nge genduari. Nai me bage, itu mau menyatakan bahwa kita mengalami kemunduran juga, kemerosotan, kekurangan, keterbatasan. Ya, tidak bisa dipungkiri dan memang itu pasti akan kita alami. Itu ciri-ciri bahwa kita juga mengalami penuaan dalam hidup kita. Bage pe orang tua kekelengen kita ndai ya, si enggo leben ngadep ku adepen Tuhan. Dan tidak ada obat untuk itu, tidak ada obat dari tua menjadi muda. Misalnya umur 50 tahun jadi 17. Lu kakap lit tambarna me bage. Kalau minum obat ini bisa menjadi dari usia 50 menjadi 17, tidak ada. 50, 50 pasti bertambah, itu kepastian. Bertambah 1 hari, 2 hari, setahun, jadi 51, 52, bertambah terus. Karena itu, apa yang disampaikan oleh Musa dalam Mazmur ini, Musa dalam doanya kepada Tuhan menunjukkan bahwa dalam segala keterbatasan hidup manusia, mari kita harus mengucap syukur atas segala kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Ngataken bujur man Dibata, i bas Ia enggo mereken kegeluhen man banta kerina. Dan menjalani kehidupan kita hari demi hari dengan bijaksana. Bijaksana, pentar kita ndalani kegeluhenta seh maka i bas masa tuata, sekalak si erkemalangen man Tuhan, i bas Masmur 128 nina, cawir ia metua, seh idahna anak kempuna, enda si idah kami pe i bas orang tuanta, subuk Karo bage pe Bulang Peri ya, cawir ia metua, nina. E maka, bagaimana kita menjalani kehidupan kita setiap hari dengan bijaksana? Kai si ituriken pemasmur enda, mari tetaplah bertumbuh dan semakin giat selalu. Dalam hal apa? Dalam hal kerohanian. Ya, subuk i bas kita ndalani kegeluhenta tep-tep wari, dalam hal kerohanian harusnya semakin bertambah, semakin tua, semakin rohaniah, semakin sungguh-sungguh belajar firman Tuhan, semakin sungguh-sungguh berdoa, semakin sungguh-sungguh memuji Tuhan i bas kegeluhenta. Ertambah-tambahna usianta semakin, harusnya semakin bertumbuh dalam pengenalan akan Tuhan. Ula ka ertuana, ermekengna, erla terkataken bage kira-kira. Ya, harusnya semakin tua semakin bijaksana, tambah kepentarenna. Ya, itu yang dialami juga oleh Musa dalam apa yang dia sampaikan di Mazmur 90 ini. Maka ndai dalam usia 80 ke 120 dia menjadi seorang nabi, pelayan Tuhan. Ya. Selanjutnya, apa yang bisa kita lakukan lagi dalam menjalani kehidupan kita dengan bijaksana selagi kesempatan Tuhan masih berikan? Nyatakan kasih. Sehken keleng ateta man keluarganta misalna, man anak-anakta, man kempu si enggo erkempu, man perbulangen, ndehara, lit denga waktuna kelengilah. Adi lanai kari lit kam, kita pe lanai nggit ras ia je, me bage. Adi enggo ka ia dilo Dibata, kugapa pe kelengna kal ateta, bagi kai si ituriken bengkila ndai ras abang. Kugapa pe kelengna nandangi orang tua, subuk Karo, subuk Bulang Peri ndai. Adi enggo kin dilo Dibata, lanai banci kita ras ersada ndalani kegeluhen i doni enda. Ia enggo ka mulih ku abu taneh ninda nai Masmur ndai. Memang itu akhirnya yang terjadi dalam kehidupan kita manusia yang berdosa. Kembali ke debu, kembali menjadi tanah. Maka ibahan me penguburen, lanai bo kita ras. Tapi ketika ada kesempatan, kelengilah anak-anak, perbulangen amin pe gia mungkin la bagi ukur, kel. Erkiteken lit persoalan, kelengilah. Orang tuanta pe, kelengilah. Ya, anak-anak, keluarga, senina turangta si deban, kelengilah selagi Tuhan masih berikan kesempatan bagi kita. Janah mari menjalani kehidupan kita dengan penuh tanggung jawab. Tek kami, arah semakin kita sungguh-sungguh baca firman, idah kami kam keluarga bengkila kami ras abang bapa kembar pe, sekalak si memang tutus setia ersembah man Tuhan. Bage pe tetap setia ngoge kata Dibata. Amin pe nina bengkila e, aku kurang labo bagi penuriken Karo nina, tapi tetap denga nge ogena. Sada ayat lagi ya me bage dalam ibadah tetap dioge. Deba me lit abaikan saja. Hapus saja ke kaki ni, me lit kang bage kira-kira. Tapi masih tetap membaca firman Tuhan. Melalui hal itu juga beroleh penghiburan, kekuatan. Ya, kekuatan serta penghiburan itu Tuhan nyatakan dalam kehidupan kita. Sebab kai? Ia me kap Dibatanta, inganta cicio, tupung paksa mungkin erbage perbeben kegeluhen si gejapken, Musa pe erbage perbeben geluh igejapkenna, tapi gejapkenna memang. I bas ndalani kegeluhenna, amin gia kesusahan jadi ayam-ayam geluh, tapi tetap ia tek maka Dibata me inganna cicio. Tek kami bage ka pe i bas kegeluhenta kerina. Tuhan si masu-masu kita. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami jadi perenungen man kami i bas berngi si sendah. Tek kami maka Kesah Si Badia si pepankensa kataNdu enda man kami kerina, pengasup kami pe ngasup ngelakokensa alu mehuli. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, dipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, bagin si pemena Ernalem Gelah man Jesus. Bapa si dem alu keleng ate, Kam kap ulu kegeluhen kami, Tuhan. E maka, i bas kerina dampar geluh kami, tetap kami ersukuten ku Kam saja, janah Kam kap ingan kami cicio, i bas kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari, i bas erbage situasi keadaan kegeluhen kami. Tupung paksa meriah ukur pe tetap kami ngataken bujur man Tuhan. Tupung paksa kami lit i bas keadaan erceda ate erkiteken keluarga kami, orang tua kekelengen kami si enggo leben ngadep ku adep-adepenNdu, Tuhan. E me kap orang tua kami, nini Karo kami Karo Anastasia, bage pe Bulang Peri Sitepu, si enggo leben ngadep ku adep-adepen Tuhan, Tek kami maka Kam, Tuhan, si jadi pengapul si tuhu-tuhu man keluarga. Pemena itotoken kami keluarga pertua kami, pertua Bapa Anastasia Tarigan. Tek kami maka i bas perkuah ateNdu, kerina keluarga pe megegeh dingen lampas terapul bagi kai si enggo isaksiken pertua kekelengen kami. Amin gia nande kekelengen e maka min ikaro kami mulih ku adepen Tuhan, tapi igejapkenna maka pengapul e rehna i bas Tuhan nari. Gejapkenna terhibur, menjadi penghiburan erkiteken orang tua kekelengen, nande kekelengen, mulih ku adepen Tuhan i bas gelar Tuhan, janah itaruhken arah ende-enden pujin, arah pertoton man Tuhan. Tuhu Bapa, kerna kegeluhen kami, Kam kap ngenca ngangkaisa. E maka Tuhan, Kam si jadi pengapul dingen pegegehi kerina keluarga, janah i bas rencana i bas bulan Desember maka ilakoken acara adat guna menghamati nini Karo kekelengen kami enda, tek kami i bas si e pe Tuhan, Kam si nampatisa gelah erdalan alu mehuli. Pasu-pasuNdu kerina keluarga, anak-anak, bage pe kela permain, kempu, ente, i bas Karo kami enda nari kerina sehat mejuah-juah, tetap lit i bas kinirsadan erkiteken Tuhan si masu-masusa. Bage pe keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Kembar Sitepu, tek kami Tuhan, maka i bas perkuah ateNdu pe, i ja bulang Peri enggo laben ngadep ku adepen Tuhan, janah banci ka pe keluarga enda mulih ku kuta, khususna abang kami, Bapa Kembar, rikut pe piga-piga keluarga si jenda nari, enda kerina bekas perkuah ate Tuhan si masu-masusa ia. Bage pe Tuhan, pegegehiNdu dingen apuliNdulah ia kerina sada jabuna, kerina keluarga, terlebih-lebih i bas situasi keadaan kesehatenna. Iidah Tuhan situasi keadaan kesehatan kekelengen kami, abang kami Bapa Kembar Sitepu, bage pe kakak kami Nande Kembar, Kam tetap si masu-masu ia Tuhan, pasu-pasuNdu segelahna sehat mejuah-juah ia tetap, bage pe anak-anak i bas jabu, segelahna tetap ernalem man Tuhan, janah arah jabuna pe teridah keleng ate Tuhan man nterem jelma. Bujur Bapa, Kam si masu-masu kami kerina pe, perpulungen si banci pulung i bas ingan enda bage pe si ngikutisa rumah nari, tetap kami erpengendes man Tuhan, sebab Kam kap ingan kami cicio. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan si gejapken kami, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 335, bagin si pemenasah peduaken, Tuhanku si ngaturkenca. Terjemahenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Banci kita kundul. Bujur sikataken man pendetata si enggo nehken renungen, toto ras harapenta gelah arah renungen enda pe banci man keluarga pertuata ras Bapa Kembar Sitepu banci lepas terapul. Gundari seh kita nehken kata pengapul si pertama kal lebe, emkap i bas perpulungen sektor Narogong nari. E maka man bandu sektor Narogong, iundang kami kam ku lebe nehken kata pergegeh. Bujur, untuk keluarga turang kami, pertua Bapa Anastasia, dan keluarga turangku, Bapa Kembar. Di sini kami dari sektor Narogong ingin menyampaikan kata pengapul i bas kelawesen orang tua kita di waktu yang lewat. Mendengar cerita tadi, sebenarnya sudah tidak ada lagi kesedihan, ya, seharusnya. Karena begitu luar biasa Tuhan sudah memberkati kedua orang tua kita dengan umur yang begitu panjang. Dan juga cara keberangkatan atau kepergian mereka juga luar biasa penyertaan Tuhan. Sehingga seperti dibilang turang kami tadi, dia mendapatkan satu penghiburan, ya. Jadi ini juga merupakan satu kesaksian bagi kita untuk menjadi teladan, untuk menjadi contoh bagi kita, supaya kita bisa juga seperti orang tua kita ini. Kalau ngelihat Karo sampai umur segitu pun masih cantik ya dia ya, bersih, seneng banget ngelihatnya. Jadi kalau tadi pendeta bilang, "Mau nggak kita semua umur panjang?" Pasti semua kita mau ya. Tapi maunya ya seperti Karo lah, seperti Bulang Ferry itu ya. mampu semuanya nanti, supaya apa yang sudah dilakukan oleh Karo atau oleh Bulang itu juga bisa menjadi teladan bagi keluarga besar, khususnya yang ditinggalkan Karo sama Bulang. Itu dari aku. Biarlah dari hari ini ke depan sudah akan ada sukacita terus dan boleh meniru apa yang sudah dilakukan oleh orang tua kita. Bujur, kata enda, kata tambahan. Lit si nambah? Aku sitik. Jadi, man pertua, karena Karo, e ka me jadi contohta. Kita enggo Saitun, me bage kin. Bage pe rasa Bang Bapa Gura. Jaga kesehatan, gelah gedang ka umurta. Me kin. Jadi, Karo cantik sampai selama-lamanya, sampai dia beserta dengan Tuhan. Me kin. Iya. Jadi, jakam dah silih. Adi kubegi berita, mis aku teringat ingan sekolahku, lebe rumahndu ah. E gia, bengkila enda, ma datas sekolahku ah nge buniken, ma je kin pendona ndai. Oh, enggo cocok. Ya, jadi, piga-piga tahun si lewat, teringat kami karabun-karabun kiam-kiam ras koko, kira-kira 5 kilometer. Muat mulih, silih, katanya kan. Ya, di depan rumah dia. Ih, kade-kadeku kap ateku. Jadi, bage perjumpaan kami ras silih enda. Jadi, 80 piga dah silih? 84. Kita berusaha seperti yang di Mazmur 90 yang dikhotbahkan pendeta tadi. Dengan apa? Ya. Full smile terus tiap wari me kin. Bicara Cina bilacan pe ngenca je, tabah nena de tigan ni kan, begitu. Jadi bage, berngi enda, ula min bas si enda kita jumpa me bage kin kita, biar bas kehidupan si gundari berbarengan hidup dengan Covid, biar pe labo mbiarsa, tapi tetap kita berpedoman kepada kai si enggo aturken negara, kuakap banci kita sehat lalap i bas totonta man Dibata. Ya, jadi sekali nari, enggo ermeriah ukur kita i bas kelawesen orang tuata enggo ia sikap ras Dibata. Bujur. Lagunta 222. Oh, ya, lagu Zaitun. Biar kerja percobaan. Bujur man bandu bas sektor Narogong nari si enggo nehken kata pergegeh. Gundari seh man banta sektor Bojong Menteng Sada, guna nehken kata pengapul, mari ku lebe enda kita. si pemena lebe, sikataken bujur man Tuhan. I bas kelawesen tuhu-tuhu tergejap bas kita kami. Labo si min umurna piga, tapi adi kita umurna bas kita, enda tergejap bas tuhu peratenta, maka kurang dekah ikataken suara. E maka, man kam keluarga pertua kami, i bas kelawesen bibi ningku, sabna kami ras pertua enda ersilih nge. Toloken pertua enda buatna turangku, si beru Ginting, e maka kami ersilih nge ras pertua enda. Jadi, kami waktu kelawesen bibi, erkite-kiteken kondisi si la memungkinken, enda toto nge enda si persembahken kami man bandu kerina, kami bas sektor Bojong Menteng sada nari, i bas pemulih orang tua kekelengen ku Kabanjahe. Bage pe nindu, aku langa banci ikut erkiteken kondisi kesehatenku nindu man bangku. Tolong ka gantikenndu si ertugas nindu, enda pe enggo kam kondisiken kerinana alu mehuli. Tapi tek kita i bas perkuah ate Tuhan, kerina perdalanen enggo banci erdalan alu mehuli. Kam pe reh warina ersehatna terus. Bagi katandu ndai, kunci bas si sehat ndai, smile, tawa. E maka mari, sesekali ku jenda kita gelah kam tawa ningku rusur bandu. Ma bagenda ge, kin ngenca. Adi la kita jumpa, kai nge enda banta mari bagenda-bagenda. Enda lit tawarnda. Tawar kutandu narinda kang, me kin. Tawar bulan jahe. Ja kin bulan jahe nindu, kutandu je, ma bage kin. Jadi, aku labo kutaku je, tapi kukataken ka man bandu kutandu je, ma bage kin. Jadi, enda me kepeken kita, adina kita nggeluh kepeken, sijar-jar nge enda kepe, labo sini umurta si apai si ganjang terohna. Em ka jenari ku pudi man kam keluarga pertua kami, lampas kam terapul i bas kelawesen orang tua kekelengenta. Bage pe man kam silih keluarga, kami pe senari ngataken turut erceda ate i bas kelawesen mengkila. I bas pemulihndu pe kami pe la ka bo banci pul reh ngataken kata man bandu ras pe narohken kam ku bandara. Bage pe bas toto nge enda ngenca kami merekenca bas sektor Bojong Menteng sada nari. Tapi tek kami, Tuhan tetap si nemani perdalanenndu, seh lau baleng enggo erdalan kerina alu mehuli. Kusungkun bebere pe, enggo jah seh bapakndu waktu erlajar aloken, enggo ma, enggo seh ia jah nak ras nande, sehat-sehat kerina, enggo ka kam mulih ku jenda, enda pe enggo ka sada keriahen ukur i bas kita, i bas paksa enda, wala pe kita denga iluh bas mata denga. Tapi tek kami, bage kata pendeta ndai man bandu duana ndai, i bas kam kinitutusenndu, i bas ndalanken kerina dalan Tuhan, kam tetap lampas terapul i bas kerina kegeluhenndu. Toto kami, kam lampas terapul kerinana i bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetap sehat, salam sehat i bas kami nari kerinana. Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah. Mari dage ngaloi katena ndai, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 342. Mari seh mereken kata pengapul i bas kategorial nari, i bas runggun nari mekapken si mewakili Mamre, Moria, Permata, KKR, bage pe Saitun, enda kari i bas babah Mamre nari si ngerana, maka kari mari undang kami kam ku lebe kerina. Ya, bujur. Salam sehat lebe man banta kerina. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, kami jenda mewakili kategorial, man bandu kam pertua kami bage pe man abang kami, Sitepu mergana. Kategorial kerina termasuk Moria, Mamre, Permata, KKR, Saitun. Ngatakenca ate kami maka siban enda acara ngapuli man bandu, erkiteken kami mewakili kategorial menyatakan bahwa kita enggo jadi sada keluarga besar bas runggunta enda. E maka kerina anggota perpulungenta kategorial kerina ngataken ikut erceda ate bas kelawesen orang tuanta, bage pe nande, bage pe bapa man abang kami Sitepu mergana. Lit pernah si ngatakenca man bangku, "Engkai kapndu maka ari anak-anak tubuh tangis?" nina. "Janah engkai ka maka lit kalak si mate, si tatap pasti senyum?" nina. Jadi kepeken kalak tubuh adi la tangis pe, ntah perawat, ntah pe bidan mis pepekna gelah tangis. Ngatakenca bahwa tubuh enda kepeken enggo jumpa kiniseran. Tapi kenca mate si tatap si mate pasti senyum ia. Sebab engkai iakap kami kuncina enggo datna kedamen. Jadi man bandu keluarga duana, yakinlah kita bahwa nande ras bapa pe enggo dat kedamen ia. E maka bas penadingkenna pe pasti senyum ia. Sebab enggo tadingkenna kiniseran ndai. Jadi iakap kami maka kerina manusia nggeluh pasti menciptakan satu sejarah, ntah pe satu kenangan-kenangan yang indah tentang dirinya. E maka kami si banci jadi gelementa, si tading kita gundari, man bandu kam pertua kami, bage pe Nora, bage pe abang ras kakak. Artina kita ka gundari sikeleng-kelengen, bage kata kami ndai kita enda enggo jadi sada keluarga besar bas runggunta enda. E maka kita ka gundari enggo harus siapul-apulen. Sebab kerina pagi kita enggo nanamisa. Aku sendiri pe enggo kam pernah kunanami kundul bage kam e, kam ka ngapuli aku. E maka gundari kita ka siapul-apulen kerina. Jadi sada nari agak mudah memang ngapuli kalak erkiniteken. Maka aku yakin kam duana labo ndekah erndele ate, sebab kam duana kalak erkiniteken. Lang bicara kapndu suruh kita ngapuli jelma si la nandai Dibata, e mesera kal. E mesera kal. Apalagi kapndu misalna contohna si nadingken ia ndai min ndai tah kecelakaan misalna. Ntah ipepek kalak bage mate. E mesera kal ngapulisa adi la ia nandai Dibata, tapi adi kam duana keluarga yakin kami, yakin kal kami kam pasti cepat terapul, sebab kam pe tek nge bahwa Allah yang punya otoritas, bage kata pendeta ndai, kerina ermasa-masa. Jadi, otoritas Allah itu yang harus kita pegang. Sebab gua pe pendeta pengolanginta lanai bo banci. E maka, dengan iman, keyakinan, katakan kami, cepat kam terapul, cepat kam pulih, tetap semangat, tetap sehat. Jadi, gelah sejarahta ka pe pagi bas kegeluhenta, teridah bekasta nggeluh, banci ka kita jadi berkat man jelma si nterem. Bage maka kami sitik mewakili kategorial, bujur, jojohen banta kerina, bujur. Ya, bujur si ngenehken kategorial, i bas kerina kategorial si iwakili Mamre ndai. Gundari bengket kita nehken kata pengapul i bas runggunta nari, iwakili pertuata Ruslan Surbakti, man bandu pertua, persilahken kami. bujur man banta kerina si banci pulung i bas paksa enda i tengah-tengah runggunta. Jadi, i bas paksa enda kami ngerana erbelas mewakili runggunta man bandu dua keluarga, keluarga pertua kami Bapa Anastasia Tarigan, bage pe keluarga Bapa Kembar Sitepu. Jadi, adi sidah memang arah kai ndai si iturikenndu kerina, memang orang tuanta enda akap kami cukup mempunyai usia yang panjang di dalam kehidupannya. Artinya, adi sinin ndai bagi kai ndai penuriken pertuanta, Bibi Beru Karo umurna 100 tahun. Itu adi aku kebetulan usah salah ngerana, memang Beru Karo panjang-panjang umur kerina bage. Jadi, apai pe kam Beru Karo rumah, selamat man bandu. Ya, aku percaya kam kerina panjang umur, bagelah. Jadi, 100 tahun itu bukan umur yang pendek loh. Iya. Oh, bage. Iya, jadi, kempuna, anak lit 11, kempuna 39, entena pe 29. Kan itu adi pulung sada keluarga, setuhuna enggo cukup meriah, bage. Enggo cukup meriah. Jadi memang, itu juga kadang-kadang yang membawa sukacita, damai sejahtera, man orang tuanta, Bibi Beru Sitepu, me bage, Bang? Jadi, bage pe man bandu kekelengen kami, Bapa Kembar Sitepu, bapanta pe punya umur cukup panjang, 84 tahun. Mempunyai lapan anak, empat laki-laki, empat perempuan, me bage, sada seninanta enggo idilo Dibata. Jadi kempu lit 21, entena enggo lit telu. Jadi, sada hal si luar biasa, me bage, idah kami, cukup panjang umurna kerina. Jadi, akap kami umur yang panjang bukan timbul begitu saja, tapi pasti lit upaya dan usaha. Mungkin, ya dari pola hidup, pola istirahat, pola berpikir, akap kami enda me si perlu si perdiateken arah orang tuanta. Jadi memang, adi ngerana kita masalah kematen, memang itu sudah sada paket pasangan kehidupan pasti kematian bage. Jadi, ya, labo hanya bagi kata ndai, ya, kam si bas paksa enda sanga berduka cita, erdandanken orang tuanta enggo ngadap man Tuhan, bage pe akap kami kita kerina si jenda enggo rata-rata mengalami hal si seri, bage ia. Makana, ya, mari kita saling tolong-menolong, saling siapul-apulen, siajar-ajaren kita, gelah lampas kita megegeh. Jadi, sada firman Tuhan si banci ibuat kami man bandu dua keluarga, ibuat kami bas Roma 8 ayat 28, nina bagenda, "Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa." Jadi, bagaimana seseorang yang bisa bersukacita di dalam keadaan duka? Situhuna labo perkara si gampang. Uga banci sidah sada kiniulin si ibereken Dibata, sementara orang tuanta idilona. Jadi, idah kami, gejap-gejapken kami, irenung-renungken kami, situhuna i bas kata keleng ate nge situhuna kuncina bage. Bagaimana kita engkelengi Tuhan, manakala kita, bagi kata ndai ngasup mengasihi Tuhan sebagaimana adana, tentuna lit je sada kepercayaan. Ada suatu keyakinan. Nggak mungkin kita banci bagi kata ndai engkelengi sesekalak, adi la tek. Nah, pasti sidasari lebe oleh kiniteken, maka timbul keleng ate. Nah, jadi, kepada orang-orang yang kita percayakan, terlebih man Dibata, kita percaya bahwasana kai pe si ilakokenna tidak akan membahayakan kita, tidak akan mengecewakan kita, tidak akan membuat diri kita lebih susah. Jadi akap kami, manakala kita melihat sesuatu si, gua gelarna, si erbahanca kegeluhenta, bage pe kegeluhen orang tuanta, walau pe ngadap man Tuhan, menjadi lebih baik, akap kami em bibit-bibit pengapul man bandu dua keluarga. Jadi, bagi kai ndai kata ndai, bahwasana memang, rancangan Tuhan, walau pe idilo Dibata, adina Alkitab ndai katakenna, bagi Mazmur 90 ayat 10 ndai katakenna, umur manusia 70 nina, bage, lebih daripada si enggo kesusahan ayam-ayamna nina. Nah, jadi, kita sebagai anak juga, Bage kata ndai, gua gelarna, ya, apai pe kita enda kap kami tetap denga ateta orang tua, me bage. Walaupun dia sakit-sakitan, walaupun uga kondisina, terakap denga kin siakap bage. Cuma bage kata ndai, pernahkah kita berpikir juga dari sisi orang tua? Bagaimana dia berjuang, bagaimana dia berupaya, bagaimana dia berusaha i bas umurna si enggo lanjut. Puji Tuhan bagi kai ndai si ituriken pertuanta, bibi beru Karo, walaupun umurna enggo 100 tahun, lenga kolihen. Masih jelas pemikirenna. Masih uga terturisi denga kai si ilakokenna bage. Bage pe bapa kami si umur 84 tahun. Manakala bage kata ndai enggo kolihen, aduh, repotna kang enda keluarga si nemani, si mendampingisa. Jadi bage pe i bas kelawasenna, aku ndai, bagi kai ndai ituriken pertuanta, bibi idilo Dibata, dibawai dengan nyanyian ertoto, bage baba rende, e makana diajak berdoa, bage kataken amin, tutupna matana ngadap man Tuhan. Akap kami, ya, apai pe kita kalak Kristen, adi sungkun bage me sura-suranta kita lawes, bage. Jadi ditemani, didukung oleh pertoton lagu-lagu pujian, ditemani oleh anak-anakna. Ngadap ku Dibata si nciptaken ia ndube. Jadi, megegeh kam pertua, bage pe man bandu senina kami, percayalah kai si ibahan Tuhan i bas ia ngelebuh orang tuanta. Akap kami, Tuhan la pernah merancangken si jahat man banta, man bandu dua keluarga, tapi i bas kai kerina si nibahan Tuhan, tetap rencanakenNa si mehuli man bandu, si mehuli nandangi kerina keluarga, si mehuli nandangi orang tuanta si enggo ngadap man Tuhan. Hanya saja, si mehuli si irancangken Tuhan, gundari tanggung jawabta ka sebagai anak-anak guna tetap mempertahanken si mehuli si enggo irancangken Tuhan i tengah-tengah keluarganta, i tengah-tengah keluarga besarta, pasca kita itadingken orang tuanta. Jadi, ula ka kenca kita apai kam, keluarga besar ya, arah pertuanta ndai 11, arah abang kami ndai waluh, pitu nari tading. Jadi, e pe butuh pemikiran, butuh usaha guna banci tetap ersada. La sipanjang punjuten i tengah-tengah jabu, tetap ijaga kinirsadan. Gelah alu bage, bage kata ndai, teridah denga kemulian Tuhan arah keluarganta, sidatken denga kemalemen ate si enggo iusahaken orang tuanta sedekah enda semasa hidupna. Jadi, enda maka kami kata si banci peseh kami man bandu keluarga. Kami tedis jenda mewakili runggunta, titip pesan kerina teman-temanta ngataken, lampas kam megegeh, lampas kam terapul, gelah alu bage tuhu-tuhu igejapkenndu tetap gua Tuhan nampati kam mereken gegeh, mereken pengapul, gelah bage kata ndai, paksa-paksa si reh enda, manakala ka lit teman-temanta si ngalami kejadian bagenda rupana, ras-ras ka kita, ras-ras ka kita pulung, guna kam pe banci kam mereken kesaksinndu, uga kam ipegegehi Tuhan, guna mereken ngaloken sada pengapul si rehna i bas Tuhan nari. Jadi, enda me kata si banci peseh kami, Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur meningen man bas runggunta nari si iwakili nde pertuata Ruslan Surbakti, gundari seh kita nehken diakonia runggun, ibabai kabit diakoniata ras kerina bendahara-bendahara. Ya, mari kita. Tole sikataken bujur man Dibata, i bas kesempaten si enggo berekenNa denga man banta, lako banci pulung bas berngi enda. Jadi, perlebe sentabi kami man bandu dua keluargana. Tikan situasi COVID-19 enda, jadi kita lit deba sebagian besar erbatin i bas Guna peberkatndu, enda pe jenda kami la banci ikut erkiteken situasi ndai ka nge. Jadi sekali nari kami sentabi, puji Tuhan banci enggo erdalan alu mehuli, baik acara liturgi penguburen ras penguburen lang kerina enggo banci erdalan alu mehuli, enda pe sikataken bujur man Dibata. Jadi, mungkin enggo melala kata persinget, kata pergegeh si enggo ibereken man bandu, janah bagi kai ndai kataken Nora, Nora Nande Bunga, berngi enda kita situhuna lanai bo ngapuli, tapi ngataken bujur man Dibata, erkiteken umur orang tuanta, umur nande sekali, Karo Anastasia bage pe mama bapa kembar, enggo erbobo 80 tahun bagi kai ndai bas kataken bas Mazmur si kataken pendetata. Jadi situhuna meriah ukur kita enggo banci melampaui kai si kataken Dibata. Jadi bage pe kuga kita si tinadi ngena. Tinadi ngena orang tuanta enda melala tentu pengalaman-pengalaman ras contoh-contoh si enggo iberekenna, enda si banci jadi ikutenta, baik kam abang kami, pertua Bapa Anastasia, bage pe silih Bapa Kembar. Tentu melala si kai, si banci, si contoh i bas orang tuanta nari ndai, baik Karo, i ja setiap berngi ndai nina mbaca Alkitab, sada ayat Alkitab. Bage pe naras ka sekali mungkin. Pas naras sebab orang tuanta, mami, pernah kang jadi diaken nindu ndai mungkin. Jadi enda tentu tek kita maka enda duana orang tuanta enda kalak si erkiniteken. Jadi jenda jadi persinget ka man bandu, buat kami ka sada ayat bas Roma 6 ayat 23, sabap upah dosa e me kematen, tapi pemere si ibereken Dibata man banta e me kegeluhen si rasa lalap i bas persadan ras Kristus. Memang upah dosa e me kematen, mungkin. Tapi pemere si ibereken Dibata e me kegeluhen si rasa lalap, erkiteken persadanta ras Kristus. Jadi endam, tentu enggo ndai si begi makana kegeluhen orang tuanta enda emkapken kegeluhen si ersada lalap ras Kristus, arah kai si enggo icontohkenna man banta tiap-tiap wari. Endam si banci pese kami man bandu, keluarga abang kami, Bapa Anastasia, tua Bapa Anastasia, bage pe silih kami, Bapa Kembar. Jadi bagi semalna, enda lit ka nge enda tanda keleng ate, tanda persinget man i bas runggun nari, bage pe bas kategorial ras PJJ nari, arah enda ipeseh kami, ula nendu kalang ketikna, enda me tanda kinirsadanta i bas runggunta GBKP Sitelusada. Bujur ras mejuah-juah, Lampasna kam terapul duana. Bujur. Ketua PJJ lah. Ya, perlebe sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas acara mere kata pergegeh man keluarga pertua Bapak Anastasia Tarigan, ras man kam kekelengen kami, Bapa Kembar Sitepu, enggo banci erdalan alu mehuli. Jadi, kami lebe i bas teman-temanndu, khusus man senina kami Bapa Kembar, ngataken turut erceda ate i bas kelawesen kekelengenta, orang tuanta enggo leben nadingken kita. Maka pengarapen kami, kam tetap megegeh ras lampas dat pengapul. Jadi man pertua lanai kami ngerana, erkiteken enggo kita Satu. Ya, si pemena lebe i bas kami PJJ Bujang Menteng 2 pe ngataken turut erceda ate man kam mama kami pertua Bapak Anastasia Tarigan i bas kelawesen. Tes. Ya, kam pe jaga kesehatan duma orang. Satu. Ya, kam pe jaga kesehatanndu, Ma, Mami. Ya, ence kita pe haruslah si contoh, gelahna kita pe panjang umur kerina. Amin. Ya, bage pe man kam Mama, Bapa Kembar Sitepu, la kami berikan kata perban kita enggo lakukan ngapuli secara sektor. Ya, bage pe kami ngataken bujur i bas PJJ Bojong Menteng Dua, man kam kerina, terutama pendeta kami si enggo Bojong Menteng Dua. Lah. Aku bingung. Ya, jadi kami pe ngataken bujur man kam, pendeta kami si enggo mereken kata pergegeh ras kata Dibata i bas acara ngapuli enda, bage pe man kam runggun, terutama Kabid Diakonia si enggo lakuken ngapuli enda, man kam kerina pertua diaken, man kam kerina teman-teman kami bas PJJ Narogong, Rawalumbu, bage pe Bojong Menteng Sada. Bage pe man kam song leader, organis, tim multimedia, bage pe man kam teman kami si nonton arah YouTube. Ngataken bujur kami kerina, ya, tetap kita jaga kesehatan. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Ya, guna ngaloi kata enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 303 ayat 1, Yesus Kam Terang Geluhku. Ya, enggo banci kita kundul. Bujur man bandu sektor setempat. Si enggo nehken kataken bujur man banta kerina. Gundari seh man bandu keluarga, lako ngampuranan i bas perpulungenta nari, maka man bandu duana keluarga, iundang kami kam ku lebe. Iya, bujur. Kalau cerita mengenai Bibi, bisa jadi inspirasi bagi kita semua yang hadir. Mungkin seperti kata pendeta tadi, kehidupan ini memang semakin tua, maunya kita semakin dekat sama Tuhan. Jadi Bibi ini mungkin dia sudah merasakan bagaimana menghidupi 11 anak. Jadi, sudah banyak yang dia rasakan suka duka. Jadi di akhir masa tuanya, dia memang selalu hanya kata-kata di mulutnya pun hanya kata-kata berkat. Kalau kita datang pun, entah kita ke kampung atau kita selama 4 tahun dia di Sumur Batu, kalau kita datang pulang, "Ih, pasu-pasu Tuhan kena bas dalan, anakku, seh kena bas rumah mejuah-juah." Jadi itu terus. Terus, satu, dia kalau baca firman Tuhan, dia umur berapa baru pakai kacamata? Dari Kejadian sampai terakhir mungkin dia udah tahu cerita semua. Dia dua kali ke Jerusalem, Asal dia ke Jerusalem, dia ceritain, "Oh, ini seperti ini. Dulu tahun sekian aku ke sini, ini begini, ini." Jadi memang, apa ya, masa tuanya itu memang penuh dengan, apa ya, bersyukur. Jadi selalu dia bilang, "Aku si bayakna," katanya. "Bas si empang enam enda aku si bayakna." Bayak maksudnya apa? Dia penuh dengan bersyukur, anaknya 11, kempunya, entenya banyak. Jadi dia bilang, "Baik kali Tuhan itu sama aku," katanya. Jadi kita pun mungkin di masa-masa tua kita seperti sekarang ini, apalagi kita yang sudah masuk Saitun, mungkin kita bisa ngikutin jejak Bibi ya, supaya kita tetap selalu bersyukur dan semakin mendekatkan diri selalu sama Tuhan. Kuncinya hanya itu mungkin, kalau dipikir dia umurnya 100, kolihannya pun belum. Apa ya, bulan 3 ada kempu Bibi Nguda. Bibi Nguda juga 12 anaknya. 12 anaknya, jadi kempunya erjabu bulan 3 sama orang Cina, kempu Bibi Nguda. Di situ pun datanglah anak-anak Bibi Nguda ini semua ke Sumur Batu, ke tempat Laura. Jadi yang ngumpul kakak-kakak sama abang di situ ada 10 orang mereka ya. "Ingatndu denga aku, Bi Tengah?" gitu. Ih, ingat dia semua. Coba. Engko la kin si enda, engko la kin. Cuman memang ada kadang-kadang lupanya, datang lupanya waktu meninggal kakak yang nomor 3, setahun yang lalu ya. Itu udah blank, blank banget. Nggak ingat apa-apa sampai kami bawa ke Medan. Dia lihat, "Loh, ada pesta apa ini? Kok kalian bawa aku ke sini?" Padahal kita udah cerita. Nah, itu blank. Tiba-tiba dia ingat, ingat dia semua. 100 hari dari kakak nomor 3 meninggal kakak tua. Itu pun blank. Pas mau penguburan, baju putih kami semua, karena dibawa ke San Diego. "Ih, engkai aku baju putih pakekenmu?" katanya sama Mama Laura. "Ih, sitaruhken kap ka tua ndai ku San Diego nande," katanya. "Ih, ise si mate?" "Kaka tua nande, la kin nderbih kita lalap je." Dilihatnya kita bertudung semua di rumah duka Gatot Subroto. "Erkai maka kita erkerja-kerja jenda ertudung?" Ah, itu blank dia kan. Terus ingat dia waktu kaka tua pas mau dikuburkan. Ah, jadi hanya begitulah dia pikunnya. Tapi waktu bulan 3 itu datang anak Bibi Nguda semua, itu ingat dia semua. Jadi begitulah ini ya, Bibi ini ceritanya, makanya kami bilang pikunnya belum ada. Jadi masih ingat dia semua entenya, kempunya. Jadi aku saja sebagai bibi ya, sebagai bibi teringat terus. Karena waktu pas meninggalnya bibi itu, karena ada lagi yang mau kita kasih obat, kata dokter, aku ke apotik. Jadi kakak sama bibi, adik yang kecil sama kakak tengah sama orang ini bertiga lah di samping bibi. Di situlah prosesnya bibi pergi. Jadi cepet, cepet banget. Di situlah mereka bernyanyi, berdoa, saya lagi di apotik. Jadi obat yang diambil tadi pun nggak jadi dipakai. Jadi itulah, apa ya, bahwa contoh untuk kita bahwa masa-masa tua kita ini, marilah tetap kita mendekatkan diri kepada Tuhan supaya bisa seperti bibi ini kepergian kita. Kalau ditanya sakit apa, kadendu mesui nande, senyum. "Ih, engkai ken la kam nggit man?" Hari Kamis kami ke sana, dia nggak mau makan, karena kami datang makin segar. Jumat, Sabtu, Sabtu siang dibawa ke Omni karena nggak mau makan sama sekali. Dipikir adek, biar diinfus ada tenaganya gitu. Jam 2 dibawa, ya itulah prosesnya cepat. Jadi kami pun nggak bisa ngabarin untuk kita semua di sini. Jadi memang secepat itu dia pergi, dan tidak sedikit pun merepotkan. Karena kata-katanya selalu, "Pasu-pasu Dibata kal kena kerina anakku, kempungku, enteku kerina. Adi mate pagi aku, ula ngerepoti kena kerina. Adi mate, bek, bage saja enggo." Jadi itulah selalu kata-kata berkat yang keluar dari mulutnya. Begitu juga kepergiannya. Jadi bisa jadi inspirasi bagi kita. Mari kita selalu mendekatkan diri sama Tuhan, selalu bersyukur supaya kita juga boleh tetap sehat, ya. Situasi sekarang ini mungkin terkadang kita merasa, ya, seperti itulah, meninggal pun orang tua kita gitu, mau ngabarin siapa pun kita nggak ada perasaan, "Ih, udahlah, memang udah situasi seperti ini, nggak bisa lagi kita berkomunikasi sama siapa-siapa," kan. Jadi, yang penting semua sudah berjalan dengan baik, semua mulus. Coba kalau dipikir, situasi begini harusnya diberangkatkan pun orang tua susah ke Medan. Ini mulus semua. Semua rekam medis dibawa, apa semua, sampai ke Medan, dari Medan sampai ke Kabanjahe, di rumah juga proses semua acara gereja apa berjalan, coba. Terus satu bibi ini dipersiapkannya semuanya. Sampai dibilangnya, "Adi mate pagi aku, enggo lit senku, ula ndarat sada pe sen kena. Adi sisa pagi, bagi-bagiken kena, adi la kena nggit man kempuku ras enteku." Terbukti semua. Jadi, itulah ya, kita bisa contoh. Bagi kami juga mungkin selalu kadang teringat kempu-kempunya juga, anak-anaknya sekarang merasa apa ya, walaupun dia umurnya udah 100, tapi merasa masih sehat karena dia nggak ada pikun. Sekarang baru terasa semua, setiap WA grup masih pada apa ya, pada sedih gitu. Kok cepet kali ya Nek Karo ini, kok cepet gitu. Jadi itulah rencana Tuhan. Tapi kita percaya Nek Karo sudah sama Tuhan, dia sudah tenang, kita tidak ada disusahkannya. Cuman menjadi contoh bagi kita yang masih tinggal di dunia untuk bisa seperti dia. Anak-anaknya dan permen kelanya juga mudah-mudahan bisa mengikuti jejak bibi. Karena bengkila juga dulu pertua. Enca tambahan sitik bas kami nari, kami ngucapkan terima kasih untuk semua perwakilan-perwakilan dari sektor yang hadir pada malam hari ini di gereja, tim multimedia, anak-anak kami Permata, pertua diaken, terutama pendeta juga, terima kasih untuk firman-Nya, bahwa masa tua itu kita harus semakin dekat sama Tuhan, kata pendeta tadi. Buat song leader dan organis, bujur kataken kami man bandu, Tuhan si masu-masu kam kerina, sehat-sehat kita kerina, bujur. Biar deh aku sesak kayal bukan. Mungkin terpaksa yang ngerana bikin. Langsung ke sesak kasih rumah. Ya, jadi kami pe ngataken bujur man banta kerina, terlebih man runggun gereja si ngaturken acara enda kerina. Enda tuhu-tuhu sada penghiburan man kami, banci kami ersaksi kerna nande, guada mudah-mudahan arah nande enda terinspirasi ka man banta kerina uga njaga kesehatan. Sebab aku pe maun-maun seh umurku 70, ate guang maun-maun bage kin. Jadi, nande enda rahasiana enda saja kalau situhuna ngenca. Ia sangat disiplin man. Adi man kin jam seh waktuna man nge ia, ge. Man ia karena adi belgang-belgang em suruh panganenna. Terus peduaken nande enda uga pikiren medem, waktu medem pikiren tenang bage. Em kan aku suruh-suruhna bage, asal medem ko baca Alkitab. Adi baca Alkitab ko tenang rukur, lanai mikir-mikirin perusahaan karyawan ah kerina nina. Bage nina merindu suruh man bangku. Asa gunaren kuingat memang pesan-pesan nande enda. Gua kita mengisi otak kita enda dengan firman Tuhan bage, bas kita medem. Kuak sada rahasia ntah banci ka ada si praktekken bage maksudku. Jadi aku pe enggo mulai-mulai terinspirasi. Oh, bage tepiken maksudna ndai man bangku ateku, akhir-akhir enda enggo ka rukur. Jadi, sekali nari kataken kami man bujur man banta kerina, man banta si pulung bas wari enda pe, bage kin live streaming kita ya. Bage pe bas si rumah kerina kataken kami bujur man bandu, sen kinirsadanta arah diakonia pe enggo aloken kami, enda pe kataken kami bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina, mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat kita kerina. Enda me sitik bas kami nari keluarga Tarigan mergana. Kami nge je, kebetulan ndai si Rai langa ka mulih kantor, terus si Ana pe tugas ka ia ras Wendy nginap ka da. Em kena kami nca dua-dua reh bas wari enda. Enda me keberadaan kami. Bujur man banta kerina, bujur. Bujur sikataken man keluarga si enggo ngampu ranan kerina perpulungen, baik si kita si pulung jenda bage pe si rumah. Gundari acara ngapulita enggo dung, ope lenga kari itutup pertuanta, Pertua Johannes Ginting. Mari sipuji Tuhan arah rende kita i bas Kitab Ende-enden 381. Sura-sura Yesus bangku, Geluh bujur ras mehuli si ngena atena. Banci dung kebaktinta i bas ngapuli enda, mari situtup i bas toto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas berngi enda ndai Bapa, kami runggun si telu sada enggo banci ngelakoken pengapul man dua keluarga, Pertua Bapa Anastasia Tarigan, bage pe Bapa Kembar Sitepu. E maka arah kata si enggo berekenNdu Bapa, banci mereken pengapul si tuhu-tuhu man dua keluarga enda, gelah i bas ia keluarga lepas keluarga, erturang ersenina, banci mpersada arih i bas kelawesen orang tua enda Bapa, gelah pasu-pasuNdu e lalap simpar man keluarga sada ras si debanna Bapa. Bujur Tuhan, la lupa pe kami ngataken bujur man baNdu kerna pendeta kami si enggo ngelai kataNdu i bas berngi enda. Kam lalap si mere gegeh ras kengasupen, ia sebagai pendeta ras gembala kami, maka banci ipermakanina kami lalap runggun si telu sada Bapa, bage pe i bas ia tengah-tengah keluarga banci jadi nande si ingan tertande bas kerina keluarga Bapa. Bage pe i bas pertua diaken, Mulai BPMR nari ras kerina kategorial si pulung lako mereken kata pengapul. Banci ipasu-pasundu kerinana Bapa, bekenndu kesehaten si simpar, maka banci kami lalap kerina ndahiken dahin kami si enggo pelimikenndu. Terlebih-lebih Bapa, song leader, bage pe ras organis, ras kerina tim multimedia, si enggo la erlatih-latih lako nikapken acara enda. Ikataken kami bujur man bandu kerina Bapa, maka banci lalap ipuji kami gelarndu si badia. Bujur Tuhan, Bapa si ni Surga, ndai enggo taruhkenndu kami ku ingan enda, ku gereja enda ludum kejuah-juahen ras sehat. Kentisik paksa sirang mulih kami Bapa. Kebanci kami arak-arakndu i bas perpulih kami, seh kami i rumah jumpa ka ras keluarga dum alu kejuah-juahen Bapa. Bujur Tuhan, terlebih-lebih enggo lit mungkin senek si sikapken, maka enda pe ipindoken kami man bandu, ope ipanken kami kari Bapa, banci dudurkenndu tanNdu si melias, janah ipasu-pasundu, nambah-nambah gegeh ras kesehaten kami. Bujur Tuhan, bas si kerina, mindo kami man bandu alu meteruk ukur gelah Kam si ngalemi salah lepak kami, i bas kami erbelas sada ras si debanna Bapa. Bujur Tuhan, enda me toto kami, reh kami ngadap man bandu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya. Bujur man banta kerina, bujur pe sikataken man Tuhan, acara ngapul-ngapulita enggo dung. Janah sekali nari ikataken kami man banta kerina, selamat malam bage pe si rumah. Sehat-sehat kita kerina. Salam sehat. Iya, yuk, bujur.